Kedamtang Phre niphai 31 arni Ulukunchi Tiwa Cultural Complex along Tiwa akhei atum kethedung ning arong aje ajutang lake Langkhon Festival alir acham pen katalon pachun ponlo. Aningkanvang ason thakthaksi peningkan lethot setame kedamtang Phre niphai 31 arni Ulukunchi ahavar Tiwa Cultural Complex along Tiwa akhei pen kethenei ning arong aje ajutang Langkhon Festival alir acham pen katalon padopon. Adap apor pen prekjam asai dengponsi Tiwa akhei riso ejang atum methang ajutang jubat alun tomo lapen kekan heihui paklangpon. Aklim angphar kebi kethe pen danglok sarpi sarpo do-an kachetodun bangso rong aje ajutang aklam along Tiwa akhei ajutang jubat ansose kapangtang ponji aphan lapen kapachethangdun thekji aphan son suri alam chethan chemon padoponlo. Laso aphi rat ameipi kapaman pon ahut alohi sarpo aman pen MLA Rupsing Teron chetongdunsi Tiwa akhei atum methang jutang jubat nim rokom pindeng sumpot elam eki pini arni anta kachirim pame lapen kapachetang pon thek apot kachoro pajirpon. Morigaon Tiwa Council pen akehoi Jiwan Chandra Konwar, TMT amaiphu Lalsing Madar pen danglok penang an Tiwa akhei kethe kiding atum alohi aman pen chetongdun. Council EM Art and Culture pu hisap, mane Langkhon Festival aphuthak, mane isi CD isi ketiarji alam do, seta chuning abangke laso corona keso pen ajok amatsi dak ke un-edetlo. Lasi pining nonke bangthuji ningkan ke alangtum aphan chuning ko-an ma budget laso ateng pen pinchong pensi alangtum Langkhon Festival kecheng pen kejut laso alamthe aphuthak, alam akam aphuthak itum paklang pensi matha pon pado. গতিকে এইবাৰ তিৱা স্বায়ত্ত পৰিষদৰ CEM হিচাপে মোক আমন্ত্ৰণ কৰাত মই ইয়াত আহি উপস্থিত হৈ মই সঁচাই আপ্লুত হৈছোঁ যে আমাৰ যি বৰ্ণাঢ্য সংস্কৃতি আছে, এই বৰ্ণাঢ্য সংস্কৃতি ভৈয়ামত এতিয়া সম্প্ৰসাৰণ হৈছে যদিও পাহাৰতেই আমাৰ গোটেই বৰ্ণাঢ্য সংস্কৃতিটো মানে সমৃদ্ধ হৈ আছে। আৰু এই সংস্কৃতিক যদি আমি ৰক্ষা কৰিব লগা হয় বা সংস্কৃতিক যদি আমি ৰক্ষা নকৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমি তিৱাই নহয়, আমাৰ জনগোষ্ঠীয় যিবিলাক জাতি আছোঁ, জাতিবিলাকে কেতিয়াও জীয়াই থকাটো সম্ভৱ নহয়। কমিটিয়ে আলোচনা কৰি বা গোটেই আমাৰ যিমানখিনি তিৱা ৰাইজ চবৰ মতামত পাই আমি এইবছৰ আমাৰ লাংখন পূজাটো আমি পাতিলোঁ। বৰ্তমান আমি ভালে ভালে পাতিলোঁ বুলি আমি নিজকে কিবা গণ্য কৰোঁ। Lason thakthaksi halapu Langpher constituency kaparlo Rajapathar Samgaon along ta kechengsi angdeng Langkhon Festival along MAC D Uphing Maslai alohi sarpo aman pen chetongdunsi ardi pidunlo. Amri pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.